laˬ k'o k'o htehꞈ a ve tiˉ. สวัสดีครับ Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon pa taw leh, awˬ meh awˬ suhˉ lo paˉ taw k'oˆ ve hk'aˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ te le. Yaꞈ chi teˇ hkui ceuˇ caˬ hpehꞈ la ve pa taw, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ cawˬ la leh awˬ hk'e coˇ kaˬ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ, chi teˇ hkui Ciˇ maiˍ venˇ lo te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui meh awˬ suhˉ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai tuˬ ve awˬ ti maˇ gaˬ sheˍ. Chi teˇ hkui cawˬ chu ve k'oˆ ve teˇ kaˬ le daꞈ jaˇ ve awˬ ti lo chehˇ a ve yoˬ. Hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ g'aˇ laˬ ve pa taw leh, awˬ hkeˍ hkawꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ le hkeˍ hkawꞈ ve kanˉ g'awˆ paˍ htaꞈ tawˇ k'awꞈ na nyi shaˍ le. Ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ caˇ daꞈ leh, OK, kanˉ g'awˆ paˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai tuˬ ve ceuˇ caˬ leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ a htoꞈ ma cawˬ le naˍ leh nawˬ a ciˉ k'oˆ piˇ sheˍ. OK, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˍ liꞈ bon hoˉ bon naˬ leh hkeˍ hkawꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ geh ha lehˬ ha k'a paˉ taw ceuˇ caˬ saˍ laꞈ tehˬ taˇ ve awˬ hk'aw, shawˉ pawˍ saˍ laꞈ tehˬ taˇ ve awˬ hk'aw k'ai leh, G'uiˬsha bon awˬ chiˇ leh ha k'a ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ a yuˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law taˍ leh awˬ ti chi awˬ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ mehˍ. Htaiˍ liꞈ lawˬ pa htaˇ, Htaiˍ liꞈ awˬ suhˉ paˍ awˬ hoˉ na nyi g'aˇ yaꞈ nyi paˉ taw ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ suhˉ tehˬ taˇ ve htaꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ le. Nawˬ shiˍ nawˬ peuˬ ve hk'e ceh, G'uiˬsha k'oˆ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ, ngaˬ htaꞈ haꞈ Teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui paˉ taw hk'aˆ hk'aw lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw nyi le, yaꞈ k'aw nyi jaˇ law mehˍ. A lo, paˉ taw yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ chi hk'e ve law ve. Hk'aˬ hk'e le oˇ ve a? Hk'a dehꞈ yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ shiˍ nawˬ peuˬ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shaˍ hk'e ngaˬ hui maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ aˉ lawꞈ lawꞈ ve te laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui chi teˇ pawˆ laˬ ve kaꞈ awˬ lawn lonˉ ma uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ tehˬ taˇ ve awˬ lawn gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ ma k'awꞈ na ve piˇ ve yaˇ lonˉ ma na ve ngaˬ awˬ htoꞈ ma piˇ ve saˍ laꞈ hk'aˬ chehˇ ve le k'oˆ ve yawˇ awˬ paˍ kehˉ hpawˇ chehˇ ve laˇ ve laˇ ma. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ sheˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ bon kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh meh awˬ shawˉ hpawˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a cawehˇ maw peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma hpaˍ a shaꞈ taˇ leh, เสียสละ leh bon kanˉ te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la peuˬ tehꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hkui lo ngaˬ chehˇ a ve awˬ ti chaw, paˉ taw hk'aˆ k'oˆ ve awˬ ti haꞈ ve Laˇ huˍ nyiˇ yanˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ g'a na ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui paˉ tawˇ hk'aˆ ceuˇ caoˬ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'e te shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Paˉ tawˇ hk'aˆ hk'aw lo ceuˇ caoˬ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh zehˬ chehˇ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh kaꞈ paˉ tawˇ hk'aˆ awˬ nu awˬ nu k'ai ve laiˉ hk'aˆ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, paˉ tawˇ hk'aˆ hk'e le le ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ hk'a lehꞈ cawˬ la leh, haꞈ ve Laˇ huˍ nyiˉ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ la leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, maˇ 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 hpehꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ nyiˉ mehˬ awˬ shawˉ hpawˇ lo chehˇ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ k'o haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve, caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ paˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ daꞈ laˇ le, bon g'a ga lawˬ laˇ. Laiˉ hk'aˆ laiˉ hk'aˆ kaꞈ chi teˇ hkui paˉ tawˇ hk'aˆ hk'e hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la leh ceuˇ caoˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ.